Solchahte bung 6. Mi sagi kilhendoh. Chang 1. Hiche lai chun seijui ho amijat apun be cheh cheh phat un, Hebrew ho chunga Greek gam Juda ho aphun tauve. Niseh thil kihoma ameithai teu adon lou jeh un. Chang 2. Chuin 12 ho chun seijui mipi chu akouvun, keihon Pathen thu pailhah a anneh thulam jeng ngaito chu kadihsah pouve. Chang 3. Hijeh chun sopite, hiche kin a hi kapansah thei dingu, nalah uva konin seiphat chang, lhagao le chihna dimset mi sagi veuvin lhengdoh un. Chang 4. Keiho vang taona le thu lhacha chu kapandet jing dingu ahi, atiuve. Chang 5. Hiche thua chun mi jouse chu alunglhaiyun, tahsan le Lhagao Thenga dimset Stephen toh, Philip toh, Prochorus toh, Nicanor toh, Timon toh, chule Parmenas a le Juda chonna chon Antioch khoa Nicholas, hicheng chu alhengdoh un. Chang 6. Solchah ho anga adinsah un ahile, amaho ataovun, atao jouvun achunguva akhut angam tauve. Chang 7. Chuin Pathen thu chu ahung chaljel tan, chule Jerusalem a seijui ho amijat hapunin apung lheh jeng tauvin, thempu ho jong tamtah tahsan thun anung tauvin ahi. Stephen amat u. Chang 8. Chuin Stephen chu lungsetna le thilbol theina dimin mi lah a thil kidang le melchihna loupi tah abol jin ahi. Chang 7. Ahivangin Libertine kikhopna atiu kikhopna a miho phabep Cyrene mi le Alexandria miho toh, chule Cilicia miho le Asia gam miho akipatdoh un Stephen chu akinelpi tauve. Chang 10. Ama lhagao le chihna a athusei chu anel thei tapouvin ahi. 11. Chuin amahon mi atil uvin, amaho chun, hichepa hin Mose le Pathen ataitom kajauve, atiuve. 12. Chuin miho le upa ho chule danthu sun ho chu atilseuvin, chule amaho chun ahung manun houvaipoloi henga akaiyun. 13. Hettohsah lhem asemun, hiche ho chun, hichepa hin hiche intheng hile dan hi tanglouva ataitom ji e. 14. Hiche Nazareth Jesu hin hiche intheng hi aphetlhah a, Mose dan thupeh hi abol lamdang ding ahitai, tia asei kajauve, atiuvin ahi. 15. Chuin houvaipoloi atouho jouse chun ave veuvin ahile amaiso vantil maiso bangin amuve. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.